Assalamualaikum, halo teman-teman. Apa kabarnya hari ini? Insya Allah sehat selalu dan dilancarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala rezekinya ya. Kami keluar malam-malam kayak gini ini mau bawa Faiza ke rumah sakit. Faiza kan udah batuk seminggu. Terus dari kemarin itu udah kami bawa ke bidan langganan dia. Cuman kan kalau di bidan itu kan obatnya serbuk ya atau bubuk gitu, jadi kan susah anak-anak untuk minumnya. Suka udah dikasih minum terus nanti separuh terbuang, dimuntahkan kayak gitu, karena kan pahit kali gitu obatnya, baunya aja tuh udah nggak enak obatnya itu. Karena udah seminggu dia batuk terus nggak ada kurangnya, malah makin parah, kayaknya batuknya tuh kering gitu, kasihan dia kalau udah batuk itu kayak bungkuk-bungkuk, mukanya sampai bengkak. Nah, kami bawa ke rumah sakit langganan dia, langganan kami juga sekeluarga. Memang dokternya udah pesan, dia kan dari umur 4 bulan itu kan udah terkena infeksi paru-paru. Terus dokternya itu udah berpesan 3 hari kalau dia udah batuk wajib dibawa ke rumah sakit atau ketemu sama dokternya. Tapi saya malu bolak-balik, kayaknya kami aja yang berobat ke situ. Memang sih orang lain banyak, cuman kayaknya kami dikit-dikit cuma batuk terus ke rumah sakit kayak gitu, kami malu. Nah sekarang karena batuknya itu udah nggak tahan, ya udah saya bawa aja ke rumah sakit. Tuh kelihatan udah rumah sakitnya, kami udah nyampe. Nah ini sekarang Faiza udah di IGD. Tadi dia udah ditimbang, juga udah ditem, demamnya nggak ada. Kan memang demamnya udah nggak ada, dari 2 hari yang lalu tuh udah sembuh dia dari demam. Terus berat badannya juga cuma 20, kurang berat badannya kan dari tinggi dan umurnya dia itu kurang kata dokter. Makannya payah, terus minum susu juga nggak mau. Macam mana lah? Maunya susu-susu yang di kotak-kotak kayak gitu. Saat diperiksa, tadi dokternya bilang harusnya Faiza memang harus dibawa ke rumah sakit, nggak usah berobat tempat lain. Karena saya jawab kan malu, AC ke rumah sakit aja kalau batuk doang. Terus dokternya bilang, kenapa malu bu? Karena kan memang dia di sini perawatannya dari awal. Terus juga udah tahu semua penyakitnya. Juga kan ini untuk kesembuhan Faiza. Dan pemerintah yang bayar katanya gitu kan. Kami kan dapat BPJS dari pemerintah. Awalnya itu saya sendiri. Terus saya nggak tahu gimana. Kenapa? Satu keluarga kami dapat BPJS dari pemerintah. Alhamdulillah ya teman-teman. Tadinya tuh anak-anak saya tuh bayar, saya sendiri yang gratis. Tapi sekarang udah sekitaran 6 bulanan apa 7 bulanan gitu, satu keluarga gitu, satu kakak gitu langsung digratisin. Saya juga nggak ngerti. Rumah sakit ini bener-bener bagus loh teman-teman. Ini jaraknya dari tempat tinggal kami itu sekitaran 500 meteran gitu. Nah itu karena dokter bilang di paru-parunya ada flek. Jadi Faiza batuknya seperti itu, kering dan kayak apa ya, susah gitu kan bernapas. Jadi dia harus diuap. Sebenarnya kasihan kalau dia udah diuap kayak gini, karena kan capek, itu kan harus duduk. Kalau diuap gitu harus duduk, nggak boleh tiduran. Dan kami disarankan untuk punya alat ini sendiri di rumah. Jadi kalau misalkan Faiza batuknya udah kayak gini, jadi kami bisa terapi dia sendiri di rumah. Nantilah teman-teman, insya Allah ada rezeki kami belinya, karena harganya juga nggak murah.
Kata perawatnya saat kami tanya itu sekitar 600 ribuan. Bagi kami uang segitu ya cukup lumayan lah. Insya Allah nanti kami juga akan beli suatu saat. Doakan ya teman-teman. Jangan, nanti ketahuan. Saya juga kalau sakit, suami, abangnya si Faiza, semuanya kesini. Kami puas dengan pelayanan rumah sakit ini. Semua perawat-perawatnya, dokternya ramah-ramah sekali. Ramah-ramah kali memang mereka, nggak ada yang sombong kayak gitu, nggak ada. Bahkan yang apa namanya tuh ya, justru yang ini yang sombong itu kami rasa satpamnya, karena kan bukan sombong ya, sebenarnya dia disiplin. Karena kan jam berkunjung itu kan ada batas-batasnya dari jam sekian sampai jam sekian kayak gitu kan. Nah, dia itu kalau kita udah lewat itu dia mau marah gitu, mau ngusir kita kalau kita masih ada berkunjung di kamar kayak gitu aja sih. Sebenarnya bukan sombong ya teman-teman, itu tugasnya dia mendisiplinkan ya kan, mengamankan kayak gitu. Dekat rumah kami itu ada beberapa rumah sakit, tapi kami merekomendasikan rumah sakit inilah pokoknya. Bener-bener bagus. Obat-obat yang dikasih juga bagus-bagus, walaupun istilahnya nggak obat keras ya, tapi itu bagus gitu loh, cocok untuk kami, serasi. Semua pegawainya ramah-ramah. Saya aja pernah ya, saya nggak boleh sebutkan nama rumah sakitnya ya, saya berobat di tempat lain lah, karena saya malu lah. Waktu bulan 12 Desember tahun lalu 2022, nah itu kami sekeluarga sakit, jadi bergantian yang masuk rumah sakit. Kami empat bergantian masuk rumah sakit. Pertama ayahnya, terus yang kedua Faiza, yang ketiga saya. Nah saya itu malu kesini, walaupun saya biasanya kesini dirawat, tapi saya malu. Saya akhirnya ke rumah sakit lain. Tapi ya gitu, nggak seperti rumah sakit ini, pelayanannya kurang ramah. Dokter masuk ke ruangan juga nggak pernah. Beda jauh lah dengan rumah sakit ini. Kalau rumah sakit ini bener-bener saya kasih nilai, kalau ada nilai 1.000 atau 1.000.000 atau berapapun itulah dia yang saya kasih. Bener-bener bagus rumah sakit ini. Dia nggak pandang-pandang BPJS kita tuh mau umum, mau pemerintah, mau ASN kayak gitu, dia nggak peduli, disamaratakannya semua pelayanannya. Bosen ya? Udah bosan dia itu, kasihan ya teman-teman. Udah siap belum ya? Wajahnya kan juga kejepit dengan talinya itu kan. Tapi obat yang di cairannya itu harus habis. Biasanya dia kalau diuap kayak gitu ya sekitaran 15 menit paling lama. Tapi ini udah hampir 25 menit. Nah, udah selesai diuap, kami udah selesai juga diperiksa dokter. Kami keluar dari IGD, kami nunggu di ruang di lobi lah, sambil nunggu obat. Memang kalau nunggu obatnya ini yang lama, nggak tahu kita kenapa lama ya. Karena ini udah malam, sekitaran jam 9. Memang sepi rumah sakitnya, karena kan jam berkunjung udah habis. Jam berkunjung di sini itu jam 8 kalau malam itu batasnya. Dia udah mulai bosan. Capek juga tadi kan dia duduk terus. Kan? Udah istirahat sebentar, tuh lihat, mulai dia bergerak. Nggak bisa dia, memang dia orangnya.
Bingung dia mau apa. Gak sabar dia minta pulang. Kita suruh duduk pun dia kayak susah karena dia udah bosen kali katanya. Pengen cepat-cepat pulang. Capek nanti Ade, duduk sini. Biar cepat sembuh loh. Udah dapat obatnya, kami keluar nunggu ayahnya ngambil kereta di parkiran. Ini kami bagian depan rumah sakit. Adek sini loh. Jangan bergerak aja gitu, dia kan. Capek. Ini sakit batuk. Kalau nggak ada sakit apapun, udah luar biasa rasanya, lebih parah. Nah ini kami udah di loket parkir. Palangnya udah terbuka, kami langsung pulang. Sekarang udah jam 10 kurang 15. Tadi kami ke rumah sakit jam 8. Abangnya sekalian ikut mau pangkas karena udah kena razia di sekolah, harus pangkas 2 cm katanya gitu. Abangnya tadi habis pangkas langsung diantar pulang duluan karena kalau ikut nunggu kasihan kan, lama juga. Jadi tadi waktu pergi kami diturunkan di rumah sakit, saya dan Faiza, terus ayahnya sama abangnya itu ke tempat pangkas. Setelah ngantar abangnya pangkas dan udah selesai ngantar lagi ke rumah, baru ayahnya ke rumah sakit sama kami. Teman-teman doakan Faiza cepat sembuh ya dan bisa bersekolah lagi karena dia udah lama nggak sekolah. Ya udah teman-teman, sekian dulu video saya. Semoga terhibur dan bermanfaat. Terima kasih yang sudah menonton. Assalamualaikum.